pagi, apa kabar Anda pemirsa? Berjumpa lagi dalam Berita Mataram hari ini. Sejumlah informasi penting dan menarik lainnya telah kami siapkan untuk Anda. Dan berikut diantaranya. Ditiup angin kencang, sebuah atap masjid di Lombok Timur ambruk. Jalan desa rusak parah, warga di Kabupaten Bima tandu ibu hamil hingga 2 km. Minta diangkat jadi P3K, ratusan guru honorer di Lombok Barat mengadu ke DPRD. Bersama saya Listia Widya dan berikut Berita Mataram selengkapnya. Atap bangunan Masjid Tibis Salam di Dusun Tibusala, Desa Pringgasela Timur, Kabupaten Lombok Timur roboh usai ditiup angin kencang pada Kamis pagi. Robohnya atap masjid juga diduga karena sebagian besar kayu dan materialnya sudah lapuk dimakan usia dan belum pernah direnovasi sejak 18 tahun lalu. Selain merobohkan atap masjid, sejumlah perabotan seperti piring, gelas, dan kaca jendela juga pecah tertimpa material. Menghindari kerusakan semakin banyak, warga langsung bergotong royong menyingkirkan material reruntuhan dan menyelamatkan peralatan elektronik yang masih tersisa. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa itu, karena masjid dalam kondisi kosong saat atapnya roboh. Awalnya tadi kan ada angin kencang pada jam 6 lah angin kencang itu. Nah setelah angin kencang itu memang sudah reda angin, memang kejadian belum kejadian. Pas jam 10 itu, sebelum jam 10, setelah 10 itu ada suara-suara nyet katanya. Nah setelah jam 10 itu langsung jatuh. Ada aktivitas nggak di sini? Tidak ada. Itulah syukurnya kita tidak ada aktivitas di situ. Berarti sepi ya? Sepi. Kalau kerusakannya apa aja Pak? Kerusakannya itu atap sampai alat-alat ke bawah itu sampai jatuh semuanya. Untuk menghindari korban, warga untuk sementara tidak mengadakan kegiatan ibadah di masjid. Warga berencana membangun tenda di halaman masjid sebagai tempat sholat dan mengaji warga. Muhtarum melaporkan dari Kabupaten Lombok Timur. Ratusan guru honorer yang tergabung dalam Forum Guru Honor mendatangi kantor DPRD Lombok Barat pada Kamis pagi. Kedatangan mereka untuk mengadukan nasibnya yang tidak juga diangkat menjadi pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja atau P3K. Pemerintah daerah dituntut memberikan prioritas kepada mereka untuk menjadi pegawai kontrak pemerintah dengan pertimbangan masa pengabdian yang mencapai puluhan tahun. Mereka menolak jika hanya diangkat menjadi P3K paruh waktu seperti yang diusulkan pemerintah pusat. Saat ini jumlah guru yang berstatus honorer sebanyak 1.031 orang, sementara 270 orang diantaranya belum terdaftar menjadi guru tetap daerah atau GTD. Keinginannya untuk diangkat menjadi P3K full time, itu aja. Terus yang kedua, guru-guru yang sudah lama mengabdi itu diakomodir. Yang pertama untuk menjadi P3K. Terus yang kedua, ada juga yang belum dapat GTD, guru tetap daerah. Itu bagaimanapun kami meminta kepada Komisi 4 untuk terus merespon untuk teman-teman ini yang belum GTD ini agar dapat guru tetap daerah. Jangan-jangan nanti data ini akan dipermainkan. Itu yang kami jaga sampai saat ini. Tapi berapa kali kita hearing tidak ada kepastian, sampai saat hari ini belum ada kepastiannya. Jadi permintaan Ibu ini apa? Supaya semua teman-teman ini diangkat ke full time. Tidak ada yang namanya paruh waktu. Kalaupun anggaran menjadi alasannya, mari kita secara terbuka. Anggaran yang mana yang dimaksud? Merespon tuntutan para guru, Pemda berjanji akan menyampaikan keluhan tersebut ke pemerintah pusat. Saya kira enggak seperti itu. Ketika kemarin seleksi yang tahap pertama itu
itu persyaratannya adalah yang diprioritaskan itu adalah yang XK2. Kan masih banyak K2 yang belum diangkat ini. Nah, sehingga dari 50 itu tercoverlah guru-guru yang XK2. Sehingga mereka yang tidak masuk K2 ini menjadi R3 gitu. Maka muncullah kebijakan pemerintah untuk R3 ini untuk mengangkat mereka menjadi P3K paruh waktu. Gitu. Selain meminta Pemda transparan saat pengangkatan guru tetap daerah, para guru honorer juga berharap pemerintah daerah mengeluarkan rekomendasi agar mereka dapat lulus menjadi P3K. Hairul Amri melaporkan dari Kabupaten Lombok Barat. Puluhan kepala desa yang tergabung dalam Asosiasi Kepala Desa Kabupaten Lombok Barat mengadukan seorang anggota legislatif ke Badan Kehormatan BKDPRD karena diduga menyalahi kode etik pada Kamis pagi. Aduan tersebut dilakukan setelah salah satu legislatif bernama Fauzi diduga telah melakukan tindakan yang diklaim melanggar wewenang. Fauzi diduga telah menekan Camat Gunung Sari untuk membatalkan rekomendasi pemecatan terhadap Kepala Dusun Ranjok Utara, Desa Dopang yang dikeluarkan Kepala Desa setempat. Asosiasi para Kepala Desa meminta Badan Kehormatan mengevaluasi tindakan Fauzi tersebut. Mereka juga mendesak Pemda segera menindaklanjuti rekomendasi pemecatan yang telah dikeluarkan Kepala Desa tersebut. Proses Kepala Desa belum memberhentikan perangkatnya, tapi dalam masih proses pengusulan, dan ini harus dihargai. Usulan Kepala Desa Dopang itu belum mengeluarkan keputusan, baru usulan saja dia sudah mengintervensi. DPR macam apa itu? Ini DPR tidak paham dengan tupoksinya, sehingga kami sebagai asosiasi ingin meluruskan kalau memang DPR mau bekerja baik dengan sistem yang ada, silahkan bekerja baiklah, jangan sampai dicederai dengan oknum yang begini. Apa kesalahan fatal yang ditemukan memang? Karena dia turun melakukan intervensi di kecamatan tanpa membawa surat tugas atau surat perintah sebagai DPR yang membidangi tupoksinya. Merespon hal itu, Fauzi menyatakan tidak pernah melanggar wewenang karena hal itu memang menjadi tugasnya sebagai legislatif. Pemangku dapil dan jelas dalam undang-undang tugas dan fungsi DPR itu 3 dan masuk di situ. Dan di sini miskomunikasinya itu dengan akad dan kepala desa. Saya tidak pernah membahas SP. Yang saya bahas itu rekomendasi Camat Gunung Sari. Dan saya pun datang ke Camat Gunung Sari, bukan kepala desa. Karena dalam undang-undang atau Perbub nomor 7 2017, camat itu menolak permintaan rekomendasi atau menerima, kan jelas dalam aturan. Jika tuntutan mereka tidak dikabulkan, para kepala desa mengancam akan melaporkan tindakan tersebut ke aparat penegak hukum. Hairul Amri melaporkan dari Kabupaten Lombok Barat. Puluhan warga Dusun Waduramba, Desa Tonggu, Kecamatan Palibelo, Kabupaten Bima, menggotong seorang ibu hamil yang hendak melahirkan bernama Faridah, 26 tahun, menggunakan tandus sarung. Video tersebut direkam oleh seorang warga desa setempat, kemudian diposting hingga viral di media sosial. Rusaknya akses jalan desa membuat kendaraan roda 4 termasuk ambulans tidak dapat menembus rumah pasien sehingga ia harus ditandu sejauh 2 km menuju jalan utama. Warga berinisiatif menggotong Faridah karena kondisinya sudah tidak bisa berjalan dan hampir melahirkan sehingga harus cepat mendapatkan penanganan medis. Faridah diketahui mengandung 2 bayi kembar perempuan. Namun naas, Faridah harus kehilangan sang anak setelah dilahirkan di rumah sakit Bima.
Farida dan suami berharap pemerintah daerah segera membenahi fasilitas jalan dan sarana kesehatan di desanya agar tidak ada peristiwa seperti yang dialaminya. Kira piloko biasa, ternyata sampai jam 5 subuh, Matata tiba-tiba ngana anak pertama, terus yang satu bati Pulau Santa, akalokon terpaksa karena ambulan bati luan lutak dei matadoh terpaksa lanjut tundu tak kita baat aka ambulan di ujung aspal. Mau tunggu karena akses jalan matadoh kita bertirakan aspal terasa tak jalan rusak gitu. Warga sekitar juga berharap pemerintah daerah segera memperbaiki jalan menuju tempat tinggalnya agar mereka dapat merasakan fasilitas jalan yang memadai untuk mendukung layanan kesehatan, pendidikan, hingga ekonomi warga. Dari Kabupaten Bima, Emi Kusuma melaporkan.